Ces ntu no lawm tod kuv ho yuav muab coj los toj rau qhov ntawd txiv fais ntaj zaj dab neeg kuv hais los tso tseg tuas thib ib ntawd na. Ces laj caj thaum ntawd leej txiv thiaj hais tias nej cov me nyuam, nej mus ua luag zog los ntshe luag teb luag chaw yuav tsis yuav nej lawm na. Nej ib txwm yog neeg muaj nyiaj, ces nej tseem ua txog twg ntshe tsis muaj neeg yuav nej lawm lauj. Ces txij hnub ntawd los cov me nyuam peb kwv tij txom nyem lauj. Lawv ua zog txog twg los luag tias niag neeg muaj nyiaj lam tuaj ua peb zog lam dag xwb, txog twg luag tsis ntiav lauj, kam kam lawv txom nyem tag khaub hlab tag lauj. Ces peb kwv tij ntawd thiaj hais rau leej txiv hais tias, txiv, txawm li cas kuj xij, twb tshuav koj ua txiv, ib hnub twg txog koj lub caij lub nyoog nce hauv toj los koj saib qhov rau peb no na. Ces tsis ntev tom qab leej txiv cia li ploj lawm lauj. Leej txiv cia li mus ib pawg av hauv plag ploj lawm ces lawv tsis pom. Lawv quaj quaj nrhiav nrhiav leej txiv rau ub rau no, tas hnub tas hmo tsis pom leej txiv lauj. Ces muaj ib hmo ib tug yawg txawm los ua npau suav rau lawv hais tias, kom nej peb tug tub txhob nrhiav nrhiav nej txiv lawm no na. Nej txiv hais tias yog nej xav pom nej txiv no ces kom nej peb me kwv tij mus puag tim peb lub roob loj loj los sab xeeb kaum tid laug los tid na. Nej mus pw tid ces nej ntsib nej txiv no. No ces peb kwv tij ntawd ib tug tuaj tham rau ib tug los puav leej ib co lus, puav leej paub ib yam, tib txog npau suav. Ces peb kwv tij ntawd thiaj mus pw puag tim peb lub roob loj loj laug los xaus. Ua ciav pw pw ib hmos kaj ntug thaum thawj tsis qaib qua nrov nroos lauj, nrov nroos tib ntws pem roob los zoo nkaus ntuj yuav ntxeev teb yuav nphau toj pob peg nphau nroos ntws los ntawd lauj. Ces xav tias zaum no ntshe av yuav nphau los txhub lawm. Nroo tib ntws los tshwm plaws cas tib tug tub zoo nraug ntxiag siab ntshua ua nplaim zos. Ces zoo nkaus tij laug hlob tus tub ntag. Ces peb kwv tij txawm nug tias, me tub, koj yog leej twg, koj los no koj puas pom peb txiv, peb txiv yuav los tsis tau? Tus tub ntawd txawm teb rau peb me kwv tij ntawd tias, cov me kwv tij, kuv lub npe kuv yog Meej Mom na. Nej txiv kuv tsis pom, ib ntsis tus los tom qab seb nws puas pom na. No ces ploj ntais lawm thiab lauj. Tib pliag zoj tsis qaib qua nrov nroos thib ob, ua ciav nroos tib ntws pem roob npaum ntuj yuav ntxeev teb yuav nphau toj pob peg nphau pem los ntag lauj. Xav tias zaum no mas kawg txhub lawv xwb no lauj. Nroo tib ntws los tshwm plaws ua ciav yog tib tug tub zoo nraug ntxiag siab ntshua ua nplaim zos thiab, zoo nkaus tij laug nrab tus tub ntag. Peb me kwv tij ntawd txawm hais rau tij laug nrab, txawm hais rau tus tub ntawd hais tias, me tub, koj yog leej twg, koj los ne koj puas pom peb txiv los tsis pom? Ces leej tub ntawd hais tias, cov me kwv tij, kuv yog hwj chim na. Nej txiv cia ib ntsis seb lawv los no, tshuav ib tug nws los nws puas pom, kuv tsis pom na no. Ces ploj ntais thiab. Tsis ntev tom qab thaum qaib qua nrov nroos tsis thib peb, cas nroos tib ntws npaum nkaus ntuj ntxeev teb nphau toj pob peg nchuav pem hauv roob los thiab lauj. Zaum no xav tias av nphau los txhub tiag tiag lauj, nroos tib ntws los txog ntua tshwm plaws, tib tug ua nplaim zos zoo nraug ntxiag thiab ntag, zoo nkaus tus kwv ntxawg tus tub thiab. Ces lawv txawm tias, me tub, koj los ne, koj puas pom peb txiv, peb txiv puas tau los thiab, koj ho yog leej twg? Ces leej tub ntawd txawm teb rau peb me kwv tij ntawd hais tias, kuv yog sij hawm na, nej txiv hais rau kuv hais tias kom kuv los hais rau nej, nej txiv tsis los lawm no na. Yog nej xav pom nej txiv no ces nej lawm puag tim lub roob loj loj tid. Yog no tus tij laug hlob kom mus kawm mus txoj kev sab pem, yuav mus kawm qaum ntuj, tus tij laug nrab mus txoj kev nub nrab mus kawm ib nta ntuj, tus tub yau kom mus txoj kev sab nrad mus kawm lawm ntiaj teb. Peb xyoos nej mam los sib ntsib tid ces nej pom nej txiv no na. Ces ploj ntshis lauj, ces peb kwv tij quaj quaj ces lawv thiaj taug kev mus txog puag tim lub roob loj loj peb txog kev sib tshuam tid. Ces tij laug hlob mus txoj pem mus kawm rau qaum ntuj lawm lauj, tij laug nrab mus txoj nruab nrab mus kawm rau ib nta ntuj lawm lauj, tus tub yau tub ntxawg mus txoj sab nrad mus kawm rau ntiaj teb lawm. Peb lub xyoos lawv rov qab los sib ntsib rau tim qhov chaw peb txog kev sib tshuam lub roob loj loj tid. Tij laug hlob thiaj hais rau tij kwv nrab thiab kwv ntxawg tias, Me kwv nrab kwv ntxawg, peb mus kawm tau peb xyoos no, neb kawm tau txuj ci dab tsi neb tham rau tij laug mloog sob. Kwv nrab hais tias, Tij laug lauj, kuv ces kuv mus kawm tau peb xyoos ib nta ntuj, kuv kawm tau qhov kuv hais tias ciaj ces ciaj, tuag ces tuag xwb las as. Me kwv ntxawg, koj kawm ntiaj teb los, koj kawm peb xyoos ntiaj teb lawm es koj kawm tau dab tsi? Kwv ntxawg tias, Tij laug hlob thiab tij laug nrab lauj, kuv kawm tau peb xyoos rau ntiaj teb, kuv kawm tsis tau dab tsi na. Kuv tsuas kawm tau nas noog tsiaj txhu lus xwb lauj tij laug thiab ob tug tij laug lauj. Ces ob tug kwv nrab kwv ntxawg txawm noog tij laug hlob tias, Tij laug es koj ne, koj mus kawm peb xyoos qaum ntuj koj kawm tau dab tsi? Tij laug hlob thiaj hais tias, Ob tug me kwv, kuv mus kawm tau peb xyoos qaum ntuj, kuv kawm tau qhov es muag txog twg ces kuv txog ntawd xwb las as. Ua cas peb me kwv tij tham tsis ntev, ib tug maum npua teb coj tib pab me nyuam quaj ib wg txog nram ntav toj ntag las. Ces tus tij laug hlob tij laug nrab txawm hais tias, Me kwv ntxawg, cas tus maum npua teb thiab cov me nyuam quaj ib wg txog nram ntav toj ntawd, koj twb kawm tsiaj txhu lus ntiaj teb no, nws hais li cas? Ces tus kwv ntxawg txawm hais rau ob tug tij laug hais tias, Twb yog cov me nyuam hais tias, Kuv niam, kav tsij pw ntawm koj, peb tshaib tshaib plab yuav noj mis los mas no. Ces leej niam txawm hais rau cov me nyuam tias, Cov me nyuam, txaj ntxhab kuv pw los nej tsis zoo noj mis, ua siab ntev mus txog tom ntej qhov niag zaj zog tod, kuv mam mus pw nej noj mis. Niag maum hais li na ob tug tij laug, ua cas nkag maum npua teb tseem coj cov me nyuam txog ntua tom qhov zaj qhov niag tiaj zog tod nws cia pw nthi tiag las. Cov me nyuam noj mis ntsaj ib wg tiag las. Tib pliag zoj tsis ntev ob tug nas ncuav tshe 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 ua ke nram ntug hav tuaj. Ob tug tij laug txawm hais kwv ntxawg tias, Me kwv ntxawg, ob tug nas no cas quaj heev ua luaj, yog nws koj twb kawm nas noog lus no nws hais li cas? Kwv ntxawg txawm tias, Ob tug nas nrad nkawd sib ceg ob tug tij laug. Ib tug thaum lub sij hawm ntuj qhua txiv xyoob txiv ntoo zeeg zeeg es los nag yuav tu, nag yuav tu ntawd ces txiv xyoob txiv ntoo zeeg zeeg ces ntshaw tsam lub xab yem ceeb ntuj qhua tshaib tshaib tsis tau noj ces ib tug mus kwv cov txiv xyoob txiv ntoo lub noob coj los zais rau tib qhov ntoo na, ces ib tug tuaj nyiag noj. Ces tus mus kwv coj los zais tsam tshaib plab tau noj ntawd nws cem ces nkawd sib ceg ua no no. Ces tas zoj ntawd uab lag siv ya, uab lag uab lag nroo tib ntws los puv peb roob peb hav, ceg ntoo mas rawv nrib nris lauj. Ob tug tij laug txawm hais kwv ntxawg tias, Me kwv ntxawg, koj kawm ntiaj teb luag es peb cov nas noog uab lag no nws ho quaj li cas hais li cas? Ob tug tij laug na, cov uab lag no lawv hais tias nyob rau Suav Tuam Tshoj nyuj twm tuag coob heev, tuag aws coob heev. Tag kis kom lawv sawv ntxov ntxov lawv ya mus Tuam Tshoj, lawv mus noj hnyuv nyuj hnyuv twm, noj nqaij nyuj nqaij twm tuag aws lawm Tuam Tshoj teb no na. Ces npaj no ces ob tug kwv ntxawg txawm hais rau tij laug hlob tias, Yog li ces peb mus sim los yom ob tug tij laug. Tij laug hlob txawm tias, Ob tug kwv los deb npaum li ntawd peb yuav ua cas peb thiaj mus kawm tau mas? Kwv nrab thiab kwv ntxawg thiaj, Tij laug hlob, koj twb hais tias koj kawm tau qhov muag txog twg yus txog ntawd no ne, ces koj coj peb mus. Ob tiag no yog no ces tij laug hlob thiaj peb npuaj teg ua nws peb kwv tij no tshwm plaws Tuam Tshoj teb ntag lauj. Txiv huab tais Tuam Tshoj, huab tais Suav nyob nram liaj ces peb kwv tij ntawd thiaj mus hais rau txiv huab tais, Txiv huab tais lauj, cas nyuj twm tuag coob npaum li no tsa los mas? Txiv huab tais txawm hais rau peb kwv tij tias, Cov me nyuam, leej twg tsa tau muab huab tais leej twg ua los mas. Tiag los? Txiv huab tais tiag. Kwv nrab thiaj peb npuaj teg ua nws nyuj twm sawv nroo ntws noj zaub noj zaub luj luag puv roob puv hav sib nrau tam li koob xya li koob chim xwb lauj. Ces leej txiv huab tais Suav txawm tias huab tais lam dag xwb no ces kwv nrab peb npuaj teg tuag tag nrho thiab lauj. Ces huab tais Suav thiaj tias, Cov me nyuam lauj, nej tsa tau ces muab huab tais rau nej ua tiag lauj, kuv tsis yog huab tais lauj. Tso nej tsa tau ces nej mus yuav kuv peb tug ntxhais na, nej mus ua huab tais nyob rau Tuam Tshoj teb no lauj. No ces kwv nrab thiaj peb npuaj tes sawv tag nrho thiab lauj. Nyuj twm puv roob puv hav ces txiv huab tais thiaj hu tub mab tub qhe kom tuaj kwv peb tug vauv no mus huab tais, txiv huab tais tsis yog huab tais no lauj. Ces lub sij hawm thaum ub tseem nyob lub teb chaws twg los tsis tau muaj nkoj muaj tsheb no, ces leej twg ua huab tais thiab leej twg yog huab tais ntxhais ces lawv muab cov ntoo no pas ob tug ntoo niag nees tuag muab khaub hlab pua khob rau hauv ces huab tais zaum saud kwv xwb no lauj. Ces huab tais thiaj hu tub mab tub qhe tuaj tias nej tuaj kwv peb tug vauv no, peb tug no thiaj yog huab tais lauj, es mus yuav kuv peb tug ntxhais. Ces peb tug no tsa tau nyuj twm sawv lawm lawv thiaj yog huab tais, kuv tsis yog huab tais lauj no. Ces tub mab tub qhe thiaj tuaj kwv lawv ces huab tais yuav mus pem teb no ces cov vauv tias kom huab tais mus saud sawv daws, tub mab tub qhe kwv lawv sawv daws no. Huab tais tias huab tais tsis yog huab tais, peb tug vauv thiaj yog huab tais, kom cia lawv kwv no ces peb kwv tij ntawd thiaj hais rau leej txiv huab tais tias koj twb yog peb ib leej txiv, yog koj tsis kam los nyob saum no lawv kwv ces peb tsis mus kiag. Ces txiv huab tais Suav Tuam Tshoj thiaj ua tsis tau tes thiaj mus rau saud ces tub mab tub qhe thiaj kwv lawv mus yuav huab tais peb leej ntxhais mus tua nyuj tua twm 12 tug nyuj 12 tug twm noj nqaij haus cawv tau cuaj hnub cuaj hmo lauj. Ces peb kwv tij ntawd thiaj mus ua nom ua tswv kav rau Suav Tuam Tshoj. Peb niam peb txiv hais no Vaj Loog Nkauj Ntsuab nrog nab lub teb chaws Khaub Lig ces mus ua huab tais Hmoob nyob rau Tuam Tshoj, Hmoob thiaj muaj neej vam meej rau Tuam Tshoj lub sij hawm tiam ib. Ces zaj txiv huab tais Faiv Ntaj, huab tais Tshiab zaj dab neeg los xaus li no na ib tsoom zoo phooj zoo ywg. Ces kuv yuav muab txais tos rau ntawm qhov keeb kwm thiab os, keeb kwm peb Hmoob teej tug es Hmoob fiv yeem ntuj thiab ua kua mis rau me nyuam Hmoob muaj mob muaj nkeeg na. Ces peb me nyuam Hmoob ntiaj teb yog tus tub ntxawg me tub me nyuam, ces thaum peb tau mob tau ntsaj, ces zaj kua miv ces yog ntiaj teb tib neeg muaj tus siab tsis ncaj plawv tsis tus, ua khawv koob hwj huam phib phau phib phaws tawv nuj zeb ntawm tuaj noj siab noj ntshaav noj nqaij kaws txha, los yog dab noj nyug haum txiav tuaj ua mob ua ntsaj ces thaum no peb me Hmoob thiaj nqa ib tawg kua mis lawm. Ces thiaj tawm nraum zoov thiaj mus muaj zaj khawv koob kua mis ntawd thiaj mus hu txog poj xob txwg yawm xob laug noj tau kub tau npau ntawd os. Nws thiaj ua ntuj daj ziab teb daj zis ntuj tsaus nciab teb tsaus nti ces nws thiaj noj tau kub tau npau, noj tau cuaj tais kua mis tooj txawm niab yim tais kua mis hlauv txawm lug. Ces yog li leej twg siab tsis ncaj tsis ncees, tsis tiaj tsis tus tuaj noj siab tho ntsha noj nqaij kaws txha, ua khawv koob hwj huam phib phau phib phaws tawv nyuj zeb ntawm tuaj noj siab tho ntsha noj nqaij kaws txha ua mob ua ntsaj mas poj xob txwg yawm xob laug nej noj tau kub tau npau mas tus cawm zeej cawm seej mas nej cia txeem los hauv vaj hauv loog na. Ho yog tus tsis yog cawm zeej cawm seej tuaj noj siab tho ntsha noj nqaij kaws txha, khawv koob phib phau phib phaws mas nej tua kom ntsoog kiag os poj xob txwg yawm xob laug no. Ces peb thiaj muaj zaj no na, ces peb thiaj hu peb tus tij laug thiv, peb tus tij laug thiv ob es tij laug nrab nyob rau ib nta ntuj yawm xob ntawd ces laj caj thaum los txog tsev ces tsuas yog peb ua tag nrho peb muab rau tus mob haus tas peb mus tsuag puv vaj puv tsev poj xob txwg yawm xob laug. Muaj tus siab tsis ncaj tsis ncees tsis tiaj tsis tus khawv koob hwj huam phib phau phib phaws tawv nyuj zeb ntawm tuaj noj siab tho ntsha noj nqaij kaws txha mas poj xob txwg yawm xob laug na. Tsuag kua mis tooj kua mis hlauv txawm raug leej twg mas nej tua kom tuag lawm no mas ib tsoom me nyuam Hmoob na, yog leej twg txawj dab ces kawg dhia nraum zoov xwb ntag, qhia rau nej paub li no. Ho zaj fiv yeem ntuj ne, thaum tau mob tau ntsaj lawm thiaj hu rau, thiaj hu tus tij laug hlob kav qaum ntuj, thiaj muab tsiaj muab txhuv muab xyab muab ntawv hu kom nws tuaj pab, tuaj nrog hais plaub hais ntug na. Phim hlob los kho hlob, phim yau kho yau, yuav tuaj yau npaum niaj txiag luaj toj luaj pes rau nws. Fiv pov leej hlob tsis pub puas zeej meem, pov leej yau kom tsis pub puas zeej khawv no ces peb thiaj muaj zaj fiv yeem ntuj no na. Ces me nyuam Hmoob fiv yeem ntuj no mas me nyuam Hmoob yog peb tus txwv koob thaum ub tus tub ntxawg cov xeeb ntxwv peb me Hmoob nyob ntiaj teb na. Ho tus kav qaum ntuj yog tus tij laug hlob, tus kav ib nta ntuj yawm xob ntawd yog tus tij laug nrab kawm tau qhov tuag ces tuag qhov ciaj ces ciaj na. Ces zaj dab neeg keeb kwm teej tug ntawm peb Hmoob caj Hmoob ceg Hmoob ua kev ua cai hu ntuj hu teb, tau mob tau ntsaj Hmoob nquag fiv yeem Hmoob nquag kua mis ces yog leej txiv, peb leej txiv huab tais Tshiab txiv Faiv Ntaj zaj dab neeg hais los tso tseg txij li no na. Vam thiab cia siab hais tias txiv Faiv Ntaj cov tub cov kiv xeeb leej xeeb ntxwv, cov tub cov ntxhais, cov kwv cov tij, los yog ib tsoom zoo niam zoo txiv zoo phooj zoo ywg, cov txawj cov ntse cov nej twb hnov lawm, kuv tseem hais tau tsis tseeb tsis meej los nej ho zam txim pub rau kuv thiab nej ho qhia tuaj rau kuv thiab na. Ho yog nej ho tsis tau hnov los ib tsoom me nyuam Hmoob thoob lub ntiaj teb, leej twg ho tsis tau hnov los muab zaj dab neeg no coj mus kawm ua npauv hias na, thiaj paub txog peb Hmoob Keej Hmoob Kwm Hmoob Teej Hmoob Tug es Hmoob ua dab ua qhua niaj hnub hu ntuj hu teb, ces yog li cas los Hmoob yog leej twg, ntuj yog leej twg, Yawm Saub yog leej twg. Ces zaj dab neeg txiv Faiv Ntaj huab tais tshiab los coj peb Hmoob los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias me nyuam Hmoob hnov zaj dab neeg no lawm me nyuam Hmoob yuav hais lus muaj kub muaj tshuaj thiab me nyuam Hmoob yuav nco ntsoov me nyuam Hmoob teej Hmoob tug rau me nyuam Hmoob lub neej lawm pem suab nawb. Zoo siab ntau mam sib ntsib dua, nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua.